Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны Цыбыртӕй нӕ абоны эфиры. Сочийы фембӕлд уыд президент Гаглойты Алан ӕмӕ Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавровӕн. Дыууӕ бӕстӕйы ӕддагполитикон ведомствӕтӕ та бафыстой консультациты план. Ӕдзухдӕр ӕмбӕстӕгты бартӕ хъахъхъӕнын. Бӕстӕйы прокуратурӕ нысан кӕны йӕ 100 азы юбилей. Хуссар Ирыстойнаг ахуыргӕндтӕ Налцыччы хайад райстой дунеон зонадон-практикон конференцийы. Сочийы фембӕлдысты президент Гаглойты Алан ӕмӕ Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавров. Дзырд цыд дывӕрсон ахастытыл. Дыууӕ бӕстӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрадты хсӕн бафыст ӕрцыд консультациты план. Сергей Лавров куыд банысан кодта, афтӕмӕй Уӕрӕсе дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕндзӕн Хуссар Ирыстонӕн. Сочӕйы фембӕлд уыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавровӕн. Фембӕлды уынаффӕ цыд уӕрӕх актуалон дывӕрсон ахастыты фарстытыл, регионалон ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон проблемӕтыл. Уӕлдай хъусдард здӕхт цыд Женеваг дискусситы фӕзуаты ӕдасдзинад ӕмӕ Фӕскавказы регионалон ӕдасдзинад координаци кӕныны фарстмӕ. Мы ценим нашу совместную историю, бедствия увеличения братства наших народов, которые мы всячески будем укреплять и будем продолжать поддержку Республики Южная Осетия в сферах безопасности, обороны, социально-экономического развития. Наши отношения развиваются динамично, что отвечает интересам наших граждан и интенсивный характер носит политический диалог и на уровне президента, с которым вы в контакте находитесь, на уровне руководства парламентов и на уровне Совета Безопасности, администрации президента Российской Федерации, аппарата правительства и по другим каналам, включая, конечно, Министерство иностранных дел. Мы активно работаем над укреплением договорно-правовой базы, отмечаем очень позитивные тенденции в сфере взаимной торговли, которая в прошлом году достигла почти 140 миллионов долларов. Пока мы еще в долларах считаем, но это ненадолго. И, конечно же, мы видим большой интерес наших граждан к углублению культурно-гуманитарных связей. Важно, что реализуется инвестиционная программа на ближайшие 3 года и начата уже госпрограмма социально-экономического развития Южной Осетии до 2025 года включительно. Сергей Лавров бузныджы ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ загъта Гаглойты Аланӕн уӕрӕсейаг ӕфсады фарсмӕ кӕй лӕууынц сӕрмагонд хӕстон операцийы. Мы признательны за поддержку наших военнослужащих, которые участвуют в специальной военной операции, в том числе ваше личное внимание к направлению гуманитарной помощи в этот регион. И исходим из того, что все задачи, которые были поставлены президентом, конечно же, будут выполнены. Сегодня мы подпишем план консультаций между министерствами иностранных дел. Мы в тесной координации находимся по вопросам и региональной политики, по вопросам международной проблематики и в отношении внешних контактов Республики Южная Осетия, которые мы всячески поддерживаем и будем помогать им в дальнейшем. Гаглойты Алан дӕр бузныг загъта Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавровӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕхсызгон мын уыд демӕ фембӕлын ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмы цы проблемон фарстытӕ тыхсын кӕнынц, уыдоныл ӕруынаффӕ кӕнын. В этом году республика отметила 15-летие признания государственной независимости Республики Южная Осетия. Российская Федерация – это одна из самых значимых дат для нашего народа, поэтому хочу выразить слова огромной благодарности руководству Российской Федерации, всему многонациональному народу России за постоянную помощь и поддержку. В непростых условиях сегодня приходится всем нам, с учетом проведения специальной военной операции, но мы считаем, что если мы будем действовать скоординированно, все поставленные задачи Верховным главнокомандующим Российской Федерации. Здесь никто сомневаться не имеет права. За последние 15 лет после признания независимости Юго-Осетино-российские отношения достигли высокой планки развития сотрудничества во всех областях. Российская Федерация остается надежным партнером Южной Осетии, гарантом мира и безопасности в регионе. Как ответственный партнер в полной мере выполняет взятые на себя в рамках двусторонних документов обязательства по всем сферам взаимоотношений. Продолжается работа над совершенствованием и развитием двусторонней нормативной базы. Профильные министерства двух стран плотно в этом взаимодействуют. На сегодняшний день подписано порядка 130 соглашений различного уровня. Важно отметить, что приоритетным направлением внешней политики Республики Южная Осетия остается дальнейшее развитие и углубление дружественных отношений и интеграционных связей с Российской Федерацией. В числе основных сфер договора о союзничестве и интеграции, касающихся общего оборонного пространства, безопасности, правоохранительных органов и других, гарантирующих мир и стабильность Южной Осетии, в документе также отмечена, в частности, и внешняя политика. Это координация внешних действий внешнеполитических ведомств сторон. Гаглойты Алан ма банысан кодта, зӕгъгӕ, дыууӕ бӕстӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрӕдты ӕхсӕн консультациты плӕнттӕ бафыссыны хъуыддаг ӕвдисӕн у бӕрзонд ӕмвӕзады ӕмархайдӕн. Наше сотрудничество носит всеобъемлющий характер и, как было отмечено президентом России Владимиром Владимировичем Путиным в ходе нашей встречи в Кремле 16 марта текущего года, эти отношения носят особый характер. Мы эти отношения ценим и дорожим этими отношениями. Нас в первую очередь, конечно же, беспокоят вопросы безопасности как в Южной Осетии, так и в регионе в целом. Поэтому, конечно, вопросы безопасности надо обсуждать. Были обсуждены вопросы хода женевских дискуссий, вопрос вступления в силу соглашения об урегулировании вопроса двойного гражданства. И хочу отметить, что Южная Осетия готова к дальнейшей конструктивной работе со своим стратегическим партнером, обсудить все вопросы, которые касаются региональной безопасности. Еще раз заверить руководство Российской Федерации, что Южная Осетия со своей стороны остается надежным партнером, южным форпостом братской, великой нашей большой Родины. Спасибо. Уый фӕстӕ Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавров ӕмӕ Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады сӕргълӕууӕг Джыккайты Ӕхсар дипломатон куыстуӕтты хсӕн 2014-2015 азтӕн бафыстой консультациты плӕнттӕ. Гобозтагондӕг Усраты Тамерлан, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Абон йӕ 100 азы юбилей нысан кӕны республикӕйы прокуратурӕ, уый фӕдыл арӕзт ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Сӕ коллегӕтӕн раарфӕ кӕныны тыххӕй сӕм ӕрцыдысты ӕфсымӕрон паддзахӕдты минӕвӕрттӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны Генералон прокуратурӕ нысан кӕны йӕ 100 азы сырӕзты юбилей. Цытджын ӕмбырды кад кодтой куыстуаты службӕгӕнджытӕн. Республикӕйы генералон прокурор Собаты Григорий сын раарфӕ кодта сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ сын загъта иууыл рӕсугъддӕр фӕндиӕгтӕ. Законность – основа государства, мы призваны ее охранять. Конституцией страны органам прокуратуры отведена особая роль высшего надзорного органа. Нет такой области, куда не должно заглядывать надзирающее око прокурора. Пусть у нас пока сейчас не все получается, мы выражаем уверенность и заверяем народ, руководство страны, что титановый стержень, заложенный фундамент в далеком 1923 году и укрепляемый нашими великими ветеранами и действующими сотрудниками по настоящее время, позволит выстроить мощнейшую непоколебимую систему, призванную в любое время дня и ночи встать на защиту законов, интересов гражданина, общества и государства. Цытджын ӕмбырды дзырд цыд прокуратурӕйы органты ветерантыл, кӕцытӕ алы рӕстӕджыты куыстой ӕмӕ лӕууыдысты йӕ сӕргъ республикӕйӕн уӕззау политикон ӕмӕ кризисон уавӕрты. Уыдон сӕ профессионалон хӕс ӕххӕст кодтой кадджынӕй. Уыйеддӕмӕ ма прокуратурӕйы кусджытӕн сӕ бӕрӕгбонмӕ раарфӕ кодта хицауады сӕрдар Джусойты Константин ӕмӕ сын президент Гаглойты Аланы номӕй бакаст фыстӕг. Юго-Осетинская прокуратура имеет глубокие корни. Ее история началась ровно 100 лет назад, 1 октября 1923 года. Все эти годы вы с честью и достоинством выполняли и продолжаете выполнять возложенные на вас задачи по защите законных прав и интересов наших граждан, борьбе с коррупцией и обеспечению верховенства закона. Прокуратурӕйыл 100 азы цы хӕсты боны цытӕн бӕрӕгбонмӕ делегацитӕ ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы прокуратурӕ, Цӕгат Ирыстон-Аланийӕ, афтӕ ма Абхазы генералон прокурор Адгур Агрба. Уый уӕлдай банысан кодта юбилейон датӕйы нысаниуӕг, зӕгъгӕ, сымах кадимӕ ӕххӕст кӕнут уӕ бӕрнон хӕс, банысан кодта уый. За это время у прокуроров сформировался особый характер, которому присущи твердость, честность, принципиальность и профессиональное отношение к делу. И сегодня прокуратура, как единая централизованная система, играет важнейшую роль в обеспечении прав и свобод граждан, надзоре за своевременным и точным исполнением прав и свобод граждан, положений Конституции и законов страны, вносит серьезный вклад в развитие Южной Осетии как правового демократического государства. Арфӕйаг фыстӕджытӕ ма бакастысты Уӕрӕсейы Федерацийы генералон прокурор Игорь Красновӕй. Уый дӕр прокуратурӕйы коллективӕн ӕрӕрвыста хъарм ӕмӕ зӕрдӕбын фӕндиӕгты ныхӕстӕ. Поздравляю со знаменательной датой – столетием со дня образования прокуратуры Южной Осетии. За вековую историю своего существования Юго-Осетинская прокуратура доказала свое главное предназначение – обеспечивать верховенство закона, самоотверженно служить своей родине и народу. Компетентность, верность служебному долгу и личная самоотдача помогают прокурорскому корпусу, сохранившему лучшие традиции и богатый опыт, ежедневно решать задачи по противодействию транснациональной преступности, защите прав граждан, интересов общества и государства. Прокуратурӕйы кусджытӕ сты законы гарант, уыдон бӕрӕг бынат ахсынц ӕмбӕстӕгты цымыдистӕ хъахъхъӕныны ӕмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахад сфидар кӕныны хъуыддаджы. Сӕ бирӕазон ӕмӕ ӕнӕкъӕм куысты тыххӕй прокуратурӕйы кусджытӕй иу къорд хорзӕхджын ӕрцыд майдантӕ, ордентӕ ӕмӕ кады фыстӕджытӕй. Афтӕ ма президент Гаглойты Алан Хӕлардзинады ордентӕй схорзӕхджын кодта абхазаг бӕстӕйы генералон прокурор Адгур Агырбайы ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы прокуратурӕйы организацион-барадон управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Сергей Мусолины. Цытджын ӕмбырд дарддӕр кодта бӕрӕгбонон концертӕй. Плиты Яна, Медойты Ренат, информацийы рауагъд «Абон». Прокуратурӕйы орган йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ сӕрмагонд бынат ӕрцахста ӕхсӕнады царды. Прокуроры куыст зын ӕмӕ бӕрнон у. Прокуратурӕйы кусджыты архайды тыххӕй у Коцты Зӕринӕйы репортаж. Абон республикӕйы прокуратурӕ нысан кӕны йӕ ӕнусон юбилей. Прокуратурӕйы кусджытӕн ис вазыгджын мисси паддзахады бартӕ хъахъхъӕныны хъуыддаджы. Кӕддӕриддӕр ацы куыстуаты кусджытӕ цӕттӕ сты фыдракӕндты ныхмӕ тох кӕнынмӕ. 100 лет со дня образования органов прокуратуры Юго-Осетинской области для начала, а потом уже, соответственно, Республики Южная Осетия. Для нас это не просто дата, это лишнее подтверждение тому, что органы прокуратуры, они состоялись. Ныне действующий состав органов прокуратуры, он обновлен, представлен из себя практически в своем большинстве молодыми специалистами, имеющими огромное желание служить Родине. Выбранная ими профессия, она сложная. И для великих достижений, так сказать, и свершений им необходимы силы. Что я им желаю в сегодняшний день? Желаю им достижения великих побед, карьерного роста, процветания, благополучия, ну и, соответственно, мирного неба над головой. Прокуратурӕйы абон кусы 100 бӕрзонд квалификацигонд кусӕджы. Бирӕтӕ дзы кусынц дӕсгай азты, ис дзы ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕ кусынмӕ ӕрбацыдысты хӕрзӕрӕджы, фӕлӕ уыдон дӕр цӕттӕ сты законад хъахъхъӕнынмӕ. Елбачиты Лиана прокуратурӕмӕ кусынмӕ ӕрбацыд 2007 азы, уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ хайбавӕрд хӕссы адӕмы бартӕ ӕмӕ закон хъахъхъӕнынмӕ. 2007 года по 2014 я работала в следствии, то есть работала прокурором-криминалистом. Но потом, когда поняла, что это не женское дело, то Ну, работая прокурором-криминалистом, я интересовалась в том числе работой других отделов, управлений прокуратуры. И больше всего меня заинтересовала работа именно участия прокурора в судах. И в 2014 году я была переведена в этот отдел. Важность данного направления, на мой взгляд, в чем состоит? То есть участие прокурора в судах. Во-первых, здесь прокурор представляет не только интересы прокуратуры, но и интересы государства в целом. Поэтому поведение и то, что будет сказано прокурором в суде, это должно соответствовать самым высоким стандартам, поскольку именно потому, что будет говорить прокурор, как он себя будет вести, общество и человек оценивают правозащитную функцию прокуратуры. Поэтому я считаю, что это очень важное направление. Прокуратурӕйӕн ис ахсджиаг мисси адӕмы бартӕ хъахъхъӕнын. Ныр 16 азы дӕргъы Елбачиты Ирина никуы фӕфӕсмон кодта йӕ равзаргӕ дӕсныйадыл. Йӕ профессионалон фӕндаг уый райдыдта слестгӕнӕн управленийӕ. Задача прокурора состоит не только в том, чтобы обвинить человека. Задача его состоит помимо этого еще и в том, чтобы значит, защитить права потерпевших в ходе судебного разбирательства. Также обеспечить право подсудимого на справедливое наказание. Ведь целями наказания являются достижение социальной справедливости, значит, исправление осужденного и, соответственно, предупреждение совершения новых преступлений. И наказание должно соответствовать этим целям. И, естественно, оно должно соответствовать и совершенному преступлению, и всем обстоятельствам, в том числе характеризующим личность человека. И для того, чтобы все эти обстоятельства учитывать, конечно, прокурор должен обладать такими качествами, как справедливость, и, соответственно, он должен объективно подходить к каждому делу, обладать высокой нравственной культурой, правовой культурой. Сӕйраджыдӕр конд у закъоны принциптӕ, рӕстдзинад ӕмӕ барадон фӕтк хъахъхъӕнын. Куыстуаты службӕгӕнджытӕ ныфс ӕвӕрынц, зӕгъгӕ, прокуратурӕйы кусджытӕ дарддӕр дӕр кад ӕмӕ цытимӕ ӕххӕст кӕндзысты сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд «Абон». Нӕ информацион рауагъды фӕстӕ кӕсут прокуратурӕйы кусӕджы боны цытӕн сӕрмагонд репортажмӕ. Налцыччы уагъд цыд дунеон зонадон конференци. Нӕ республикӕйы дзы хайад райстой историон зонӕдты кандидат Хъуылымбегты Роберт ӕмӕ философон зонӕдты кандидат Дзугаты Къоста. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ конференцийы хайад райсын ахъаз у ӕрмӕст сӕ хъуыдытӕ равдисынӕн нӕ, фӕлӕ ӕмгуыстады размӕцыдӕн дӕр. Хуссарирыстойнаг ахуыргӕндтӕ хайад райстой Кӕсӕг-Балхъары ӕхсӕнадӕмон зонадон-практикон конференцийы ахӕм номимӕ: «Цӕгат-Кавказаг горӕт куыд социалон-экономикон ӕмӕ ӕхсӕнкультурон диалоджы райрӕзты тыгъдад». Конференци уагъд цыд 25-ӕй 30 сентябрмӕ горӕт Налцыккыл 300 азы сыххӕсты цытӕн. По своему содержанию говорилось все о северокавказских городах, о культуре этого города, Северокавказского в общем, конечно же, о традициях, обычаях, которые там существуют, об истории самой, о межкультурном обмене, диалоге. Достаточно было широко представлены участники. Ну, в основном это были Северокавказские республики. Дагестан, Южная Осетия, Абхазия, Ставрополь и Краснодарский край. Мадзал уагъд цыд Кӕсӕг-Балхъары Тербековы номыл паддзахадон университеты паддзахадон социалон-гуманитарон институты фонд «Фыдыбӕстӕйы историйы» хъӕппӕрисӕй. Конференци уадзыны куысты ма хайад райста культурон-ахуырадон центр «Кавказ-Эрмитаж». Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонӕй дзы хайад иста философон зонӕдты кандидат Дзугаты Къоста ӕмӕ зонад-иртасӕн институтӕй та историон зонӕдты кандидат Хъуылымбегты Роберт. Къоста Георгиевич рассказал о городе-герое, буквально вот так звучало, о традициях новейшей истории, это защита города в августе 2008 года. Сам Къоста Георгиевич был в числе защитников с оружием в руках, он участвовал в обороне города Цхинвал, поэтому его рассказ вызвал такой вот повышенный интерес, потому что о событиях рассказывал непосредственно участник этих событий. Конференци уагъд цыд Эльбрусы хъӕуы. Уый у кӕсӕг-балхъайраг бӕстӕйы рӕсугъддӕр хӕххон бынӕттӕй иу. Конференци равдыста уӕрӕсейаг Кавказы уазджыты тырнындзинад иууыл актуалондӕр фарстытӕм нырыккон историйы Цӕгат Кавказы адӕмты актуалон фарстытӕм ӕркӕсынмӕ. Хъуылымбегты Роберты доклады равдыстӕуыд нырыккон ӕгъдӕутты практикӕ, уыдон нымӕцы зианы, чындзӕхсӕвы ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ ма Джеры кувӕндонмӕ куывдуаты цӕуыны ӕгъдӕуттӕ. Мемориальные практики включают это посещение кладбищ, мемориалов, связанных с знаковыми событиями истории города Цхинвал и республики в общем, в частности, нового мемориала, посвященного защитникам Отечества, который недавно был открыт, также мемориального комплекса во дворе пятой школы. Слушателей, конечно, очень удивило, что во дворе школы образовалось стихийное кладбище. Они, можно сказать, с благодарностью узнали о том, что вот мы умеем помнить наших защитников вне зависимости от национальности, как и русских, так и представителей других национальностей Российской Федерации. Ахуыргонды хъуыдымӕ гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕ фадат дӕттынц иу кӕнӕ иннӕ зонадон фарсты хи цӕстӕнгас равдисынӕн. И вторая сторона участия конференции то, что мы знакомимся с нашими коллегами, нарабатываем авторитет в их глазах. И это сказалось на том, конвертировалось в конкретные решения. Мы уже были приглашены на несколько конференций в Пятигорске и в Дагестане, в Махачкале. Ну, Турции тоже нам предлагали, и в Турции, да, и в Узбекистан нас пригласили. Это будет, наверное, в следующем году. Хъуылымбегты Роберт куыд банысан кодта, афтӕмӕй конференцийы хайадисджытӕ ма экскурситӕ сарӕзтой Налцыччы ӕмӕ Эльбрусы рӕсугъд бынӕттӕм. Хуссар Ирыстонӕй дарддӕр ма конференцийы куысты хайад райстой Цӕгат Кавказы, Абхаз, Беларус, Узбекистан ӕмӕ Турчы зонадон кусджытӕ ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ахуыргӕнджытӕ. Тыбылты Эльвира, Кокойты Александр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ахуыргӕнӕджы боны хӕдразмӕ мах райдыдтам ацы кадджын дӕсныйады минӕвӕртты тыххӕй репортажтӕ цӕттӕ кӕнын. Алы адӕймаджы царды дӕр йӕ ахуыргӕнджытӕ ӕрцахсынц сӕрмагонд бынат. Уыдон сӕ хъомылгӕнинӕгтӕн ӕрмӕст сӕ зонындзинӕдтӕ нӕ дӕттынц, фӕлӕ ма сын баххуыс кӕнынц сӕ курдиӕттӕ райгом кӕнынӕн. Фидӕны фӕлтӕр хъомылгӕнджыты минӕвӕрттӕй сӕ иуы тыххӕй у нӕ радон ӕрмӕг. Ахуыргӕнӕг иу дзырд, фӕлӕ цас хъармдзинад ис йӕ мидӕг, алы адӕймаг дӕр хорз хъуыды кӕны, кӕсын, фыссын йӕ чи сахуыр кодта, царды раст фӕндагыл ӕй чи ӕфтыдта, уал азы дӕргъы сӕ зонындзинӕдтӕ чи нӕ хӕлӕг кодта, уыцы ахуыргӕнӕджы. Хъуыдыйады мидӕг фарст куы уа, уӕд ахӕм хъуыдыйад хуыйны фарст. Фарстон хъуыдыйады кӕрон вӕрӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фарст сӕйраг уӕнгтӕй сӕ иу, уӕд ахӕм хъуыдыйӕдтӕ хуыйны иувӕрсыг. Уырыссагау дӕр сӕ зонӕм, куыд сты. Бирӕ азты дӕргъы Джиоты Земо кусы ахуыргӕнӕгӕй фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы. Уый зӕгъы, зӕгъгӕ йӕ нысан у ӕрмӕст йӕ предмет амонын нӕ, фӕлӕ ма кӕстӕр фӕлтӕрӕн мадӕлон ӕвзаг бауарзын кӕнын дӕр. Земо скъола каст фӕуыны фӕстӕ сфӕнд кодта ахуыргӕнӕджы дӕсниад равзарын ӕмӕ никуы фӕфӕсмон кодта йӕ равзӕрст фӕндыл. Мӕхӕдӕг дӕр фӕндзӕм скъола фӕдӕн ахур, дӕсос фӕцахур кодтон, стӕй нӕхи уӕд институтмӕ бацыдтӕн ӕмӕ практиконӕн куы уыди, уӕддӕр мӕхи фӕндонмӕ гӕсгӕ нӕ уыди, рарвыстой нӕ скъоламӕ мӕ мӕхи ахуыргӕнӕгимӕ, ахуыргӕнджытимӕ рвыст практикӕйы ссыдтӕн. Мӕ райдыдтон кусын скъолайы. Ныр сӕрӕй тынг ӕфсӕрмы кодтон мӕхи ахуыргӕнджытимӕ кусын. Ӕмӕ-иу нын переменно куыд уыди, уӕд-иу учительская мӕ сӕсгом нӕ хъӕсыди. Коридоры-иу лӕууыдтӕн ӕмӕ мӕ стӕй нӕхи ахуыргӕнӕг Бокутов Джохот ахуыргӕнджыты хсӕнмӕ. Джиоты Зема ахуыры процессы рӕстӕджы уӕлдай хъусдард дары сывӕллоны фыссынад ӕмӕ кӕсынадмӕ. Уый зӕгъы, зӕгъгӕ, ӕвзаг у адӕймаджы культурӕйы дӕгъӕл. Уый арӕх бацӕттӕ кӕны ирон ӕгъдау ӕмӕ культурӕйы фӕдыл мадзӕлттӕ. Алы аз дӕр йӕ ахуырдзаутӕ фыццаг бынӕттӕ бацахсынц канд республикӕйы аив кӕсыны нӕ, фӕлӕ ма Цӕгат Ирыстоны аив кӕсыны конкурсты дӕр. Бирӕ азты фӕкуыстон немецкий ахуыргӕнӕгӕй, немецкий ӕвзаджы ахуыргӕнӕгӕй, фӕлӕ хъыгагӕн фӕстагмӕ нӕ адӕм англисаг ӕвзагмӕ ахызтысты ӕмӕ немецаг ӕвзагмӕ ничиуал ракуымдта ӕмӕ уый адыл группӕтӕ ӕхгӕд ӕрцыдысты. Сывӕллӕттӕ мӕнмӕ гӕсгӕ алы рӕстӕджы дӕр ӕмхуызӕттӕ сты. Раздӕр кӕсы сывӕллӕттимӕ куыстон, Бӕтозы уыдон бирӕ хуыздӕр уыдысты кӕнӕ бирӕ ӕвзӕрдӕр уыдысты мӕ бузӕгъын. Мӕнмӕ гӕсгӕ алы рӕстӕджы дӕр сывӕллӕттӕ. Ӕмхуызон сты. Уал азы дӕргъы йемӕ чи кусы, уыдон сӕрбӕрзонд сты Земайӕ. У, йӕ куыст хорз чи ххӕст кӕны, йӕ куыстмӕ стыр бӕрндзинадимӕ чи цӕуы, ахӕм ахуыргӕнджытӕй сӕ иу. Канд ахуыргӕнӕг ӕмӕ фидӕны фӕлтӕры хъомылгӕнӕг нӕу, фӕлӕ ма хорз сыхаг ӕмӕ адӕймаг. Джиоты Зема Мухтары чызг кусы фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы 1984 азӕй размӕ 39 азы. Ӕмӕ Земайы тыххӕй бирӕ гӕнӕн ис мӕ ныхас кӕнӕм, мӕ дзурӕм, фӕлӕ мӕ фӕнды зӕгъын, куыд ахуыргӕнӕг, куыд адӕймаг, уый у тынг хорз адӕймаг. Уый у ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг. Ӕмӕ ацы азты, кӕцы азты уый кусын и скъолайы, уыцы азты мидӕг уый йӕ зонындзинӕдтӕ хӕлар кӕны сывӕллӕттӕн. Къаликоты хсӕн дӕр у тынг хорз адӕймаг, кӕцыйыл гӕнӕн ис мӕ зӕгъай лӕг баууӕндджын и, хӕларзӕрдӕйӕ кусы, уарзы йӕ уроктӕ уарзын кӕны ирон ӕвзаг ӕмӕ йын вӕййынц иуылдӕр патриотикон уровеныл, патриотикон культурон уровенылӕн вӕййын байдайын. Мадӕлон ӕвзагыл дзургӕ Земайы хъуыды у ахӕм, зӕгъгӕ, иу адӕймагӕн дӕр ӕвзаджы райрӕзт культурӕ ӕмӕ традицитӕм йӕ бон у ӕгӕрон стыр хайбавӕрд бахӕссын. Кокойты Анжела, Гӕззаты Еленӕ, Куыдзойты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ цӕстбонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 5, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕ цӕстбонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 5, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ цӕстбонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 5, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ цӕстбонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 6, рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ цӕст, бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 5, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.